Bonjour à tous, on se retrouve pour regarder un unboxing. C'est longtemps que j'ai pas fait de vidéo. Je suis désolé. Il y a beaucoup de trucs, mariage, tout ça, quelques petits soucis. On va reprendre le contenu, vous inquiétez pas. Là, il y a un bon collier aujourd'hui. Il y a tout ça. 3 élixirs, un python et 2 Arcadia de York. Et derrière, il y a ces autres colis à ouvrir. Je vous récupère après. Ensuite, on a Big Compact, le triplex, 266 coups, je crois. Très bon compact. Voilà, le petit monstre.